بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ami sa tian sa kanu agama tanu agama Islam, sia tanu menem sa kanu ikadua dars tanu atawa ka muhadara tanu. Ya tanu menem a nia pembitialan saguna na su manga kangadsabapan kakimpit nu manggiginawa nu taw lu sa kanu walay. من أسباب ضيق النفس في البيوت. Aden manga taw magaget a benal i ginawa nin, magaget a benal i kagedam nin sa kanu ginawa nin lu sa lurp a walay. Kagina ka maitu na aden sia hadis batian tanu, a nia a hadis na sia nakabpun i nia a hadis sa kani Abi Hurairah, nasuatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nia a hadis na Sunan Ad-Darimi. Nakabpun sa kani Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن. وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن. Ya maana na nia a hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig u Rasulullah, saben-sabenal su walay na gkakag i manggiginawa nu pamilia nin. Pamilia. Kigkuan lun. Enggu makatingguma lu ba su manga malaikat. Enggu maguy lu ba su manga saitan. Enggu gkadakel a benal i mapia nin apabila ka tatap i kabatia sa kanu Qur'an kanu entu ba a walay. Ya nin maana, manga pagali nami, na amengka ya nengka pangilen i kagkapia na manggiginawa nengka lu kanu lurp u walay nengka, enggu kagkadakel nu malaikat a makauma sa leka, enggu serta na maguy su manga saitan, na gkadakel i mapia a makauma sa leka lu kanu lusud u walay nengka, na tatap ka i kabatia nengka sa kanu Qur'an. Sustain ka su kabatia nengka sa kanu Qur'an lu kanu walay nengka. وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن. Su walay menem, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magakimpit sia sa kanu kigkuan lun. Ya nin maana na makimpit a benal i kagedam nu kigkuan lun. Aden a nia manggula tanu a situation, enggagaisa. Aden antu magedam tanu i ngin i ka mana magaget a benal i kanggiginawa ku sia sa walay a nia. Aden menem antu timpu tig nengka mana mapia gaid i manggiginawa nengka sia sa kanu walay nengka. Na nia ba na aden manga sabap nin. Lu sa kanu kakaluag u manggiginawa nengka antu lu kanu walay nengka, na sabap sa entu ba saitan antu a pakapaguy, ya madakel na su manga malaikat, enggu ya madakel a pakauma sa leka na su mapia. Lu sa kanu kagkagaget u ginawa nengka, na serta na pabaguy su manga malaikat, na ya menem pakauma sa leka na saitan na subay kadakel nin, na pegkapaidu menem su mapia lu sa kanu walay nengka, apabila ka su walay a di den mun pamatian lun su Qur'an. Ya nin maana, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, su kabatia sa Qur'an na importante. Importante sia sa kanu manga walay tanu. Di tanu pitasen sa kanu manga walay tanu su kabatia sa Qur'an. Labi-labi den amengka aden manga wata tanu, kagina magaga bu na ya tanu iyayam sa lekanilan na su kabatia sa Qur'an. Di tanu nia iyayam sa kanu manga wata tanu i manga galbek a da katagan nin, galbek a di makanggay a guna. Kagina amengka ka ya tanu magayam sa kanu manga wata tanu i manga galbek a di makanggay sa guna, na ga-useless su uyag-uyag u manga wata tanu. Kagina ka maitu, na nia ba i hadis a nia a makanggay nami sa lekanu, sa kanu nia ba a bitiala tanu, insha Allah na sumpatan tanu bu su nia a bitiala tanu, sia sa kanu makatundug a gay, insha Allahu Ta'ala. Sia bu ba taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.